In ina' iban sin ama', manga kataw-taymanghuran, sila ini in nahinang sabab na awn kita mari pa babaw sin gumi. Ha parsababan nila, najatu kita. Ha parsababan nila, bang bukun sila, bang bukun sila ha puas sin Tuhan Rabbul Alamin, wayruun kita di ha babaw sin gumi. Dayn ha sabab yan in Tuhan Rabbul Alamin nagbayta' kātu' sarta' nagdaak, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Nagdaak, nagdaak in Tuhan mu, O Muhammad. Nagwasiyat in Tuhan mu, O Muhammad, agad in ummat niya katan. In ayaw magtag-ipun bat malaingkan tunggal pa Tuhan Rabbul Alamin, sarta' magmarayaw pa duwa maas. In pagmarayaw pa duwa maas dayn ha manga salaggu'-laggu' ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. In agi hi Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ha tafsir sin ayat ini, in tumukbal kita sin pagsukur pa Tuhan, subay da isab kita tumukbal sin pagsukur pa ina' iban sin ama'. Laung sin Ibnu Abbas, من شكر الله, hisiyu in nagsukur, ولم يشكر لوالديه, way siya nagsukur kan ina' niya kan ama' niya, in pagsukur yaun di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. In ina' iban sin ama' sin kitaniyu lawang natu' pa lawm sin surga'. In ina' iban sin ama' sin kitaniyu lawang natu' pa lawm sin surga'. Sa' ha masa ini ha sabab sin kahalan sin kaw kaanakan, limayu' na ha pamandu' sin agama Islam, limayu' na, simiha' na ha pamandu' sin Tuhan Rabbul Alamin. Hati ku wayruun na nabaut sin pag-agama, wayruun na nabaut sin pagmabuga' pa Tuhan. In pangatud nila kan ina' nila kan ama' nila ha lawm sin bay hikalupa atawa kan hikasimbul na sin sila. In ina' iban sin ama' puspusun natu' in pag-ibadat, puspusun natu' in pagmarayaw kanila. Di' kita makatungbas ha makusug ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sarta' in kaawnan niya ini. In kaawnan niya ini, kiyabayta' sin Ibnu Umar, in kaawnan niya ini, piyahadji' niya hi ina' niya. Piyahadji' niya hi ina' niya, diyara niya ha agama niya. Dayn ha Yaman harap pa Makkah. Biyabalung niya hi ina' niya. Sambil naubus naghadji'. Piyaglanggal niya hi Ibnu Umar. Siyal-silan niya, siyuy-siyuy niya in kahalan niya. In agi niya ha biya' yadtu laung niya hantang. Ha biya' yadtu laung niya hantang, nakatungbas na baha' aku laung niya kan ina'? Laung sin Ibnu Umar, way. Hambuuk sadja laung niya ubus hi ina' mu ha waktu kaw yaun ha lawm sin tiyan. Di' laung niya katungbasan sa' buwat malaingkan nakahinang kaw sin hinang marayaw. In ina' sin kitaniyu 9 bulan. In ina' sin kitaniyu 9 bulan nagsandal, nagtahan sin sakit. 9 bulan nagdā kātu' biya' sapantun nagtara sin in ina' sin kitaniyu sin mabugat. Wayruun dayn ha manga usug makusug. Amu in butangan mu sin mabugat ha tiyan, dahun niya matug, dahun niya manaw, dahun niya pa lawm siya, dahun niya pa katan-katan. In buwat malaingkan hubuun niya sarta' hipugit niya. Sa' ina', pangatud sin kitaniyu malamma. Ina', pangatud sin kitaniyu wayruun halga'. Kiyagausan na diya kitaniyu dayn ha panagnaan pagbulan, sambil pa 9 bulan wayruun, kiyarungugan natu' hi ina' nagreklamu na waktu nagdara kātu'. 9 bulan diya kitaniyu hi ina'. 9 bulan diya kitaniyu hi ina', bukun hat biya' diin in kiyananaman. Dayn ha panagnaan pagburus, dayn ha panagnaan pagpangiram, sambil miyabut kiyasangulan kitaniyu nyawa, sambil miyabut miyugat kitaniyu ha lawm sin tiyan, sambil kitaniyu miyabut pa 9 bulan, in pananaman niya bang mu tiyutal, in pananaman hi ina' mu bang mu kiyaingatan, bang mu kiyaingatan bihaun makapangayu' kaw kamaapan kan ina' mu. Sa' hati ku di' kaingatan sin kabudjangan bang biya' diin in kahalan hi ina' nila piyagburus sila. Sa' kunu' yan kananaman, ha waktu ini ikaw mahinang na ina'. Katumtuman mu hi ina' mu, andu' biya' ini tuud in pagdā kāku'. Andu' hi ina' mu biya' ini tuud in pagburus kāku'. Sa' in katan-katan yan puas. In katan-katan yan puas sin kahati mu ha agama Islam. In kaw kaanakan ha masa ini. In kaw kaanakan ha masa ini, agun-agun in ina' nila, in ama' nila, di' na rahun magbichara. Marā sadja magbichara sin kaw kaanakan bang awn alta' kagunahan. Kagunahan sadja in kabtangan ina' bang sawpama awn puhungun. Sa' bang wayruun puhungun kan ina' kan ama', hi ina' kan ama' yadtu ha rugu-rugu. In tanda' niya, in luwag sin bay, hibutang hi ina' ha rugu-rugu. Hibutang hi ama' ha rugu-rugu. Sarta' in kaawnan sin kaw kaanakan yadtu masannyang. In kaw kaanakan ha masa ini. In kaw kaanakan ha masa ini, nagpaguwa' sin lasa nila kan ina' nila kan ama' nila ha waktu hi ina' nila nawapat na. Kaw kaanakan ha masa ini, di' kagausan hi ina' nila bihan habul. Labi luba hi ina' nila malaas na. Di' kagausan ha masa ini hi ina' nila bihan manta. Di' kagausan sin kaw kaanakan ha masa ini bihan ina' nila kukulangan marayaw. Sa' ha waktu hi ina' nila mawapat na, duun na in pagsilawak, Ha waktu buhi' way makapamung anak, ina' malasa aku kaymu. Ha waktu buhi' way makapamung ama', malasa aku kaymu. Sa' ha waktu hi ama' nagtupad na in siki, ha waktu hi ina' ubus naligu', kagausan na sin kaw kaanakan simiyum sin tuktuk, kagausan na sin kaw kaanakan imiyan, ina', malasa aku kaymu. Kagausan na sin kaw kaanakan mami habul ba'gu hipagsaput kan ina'. Kagausan na sin kaw kaanakan mami manta ba'gu hipagtabun kan ina'. Kagausan na sin kaw kaanakan mami hanig ba'gu hipaghanig hinangun kulangan kan ina'. Sa' waktu hi ina' buhi' way kiyagausan sin anak mami. Hi ina' hambuuk habul in pagsumpak sali-salinan. In ina' hambuuk baluy na sarta' gisi manggisi in kaw kaanakan yadtu natutung ha kakutsun-kutsunan. In ina' sin kitaniyu manga palanggungan na mapag-iman. Hinang natu' in katan-katan karayawan di' kitaniyu makatungbas. In kabtangan sin kitaniyu mangi' in yan dayn ha manga parsababan sin kapangdada' kaymu hi ina' mu. In kaw kaanakan na masa ini, katumtuman nila sadja hi ina' nila bang hi ina' nila mawafat na. Sa' waktu buhi' wayruun dayn kanila makaramag meeting kan ina'. Mas mataud pa in dumul pa cellphone. Mas mataud pa in dumamag meeting pa kabagayan. Bang mag-meeting iban sin kabayagan sarta' tumtumun in manga limabay, magkukuyag. Sa' wayruun dayn kātu'niyu makagaus mag-meeting kan ina' bang unu in liyabayan hi ina'. Wayruun kātu'niyu makagaus magtumtum ha waktu pa aku bata'-bata' unu hi ina' ipat aku, unu hi ina' iyabayan aku, unu hi ina' siyungitan aku, unu hi ina'. Sa' in katan-katan yaun, kiyalupahan labi luba' hi ina' malaas na. Labi luba' hi ama' malaas na. Hi ina' kan ama' bang malaas na, wayruun na halga' ha masa ini. Buwat malaingkan amura in manga manusiya' nabutuk in lawm sin pangatayan sin pagmabuga' pa Tuhan. Amura in manga manusiya' yaun in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun sin kitaniyu in agi sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rida Allah, in rida sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang kaw mabaya' musu' sin rida sin Tuhan, bang kaw mabaya' mahinang surga' in lawm sin kakuburan sin ikaw. In rida sin Tuhan Rabbul Alamin, mapusu' mu ha rida kan ina' mu kan ama' mu. وسخط الله, in dugal sin Tuhan, in dugal sin Tuhan, in dugal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mu yan di' kapagtawbatan, bang kaw di' makapangayu' kamaapan kan ina' mu kan ama' mu. In dugal sin Tuhan, in dugal sin Allah Ta'ala, nakabutang ha dugal sin ina' mu kan ama' mu. Sa' hunit-hunit manusiya' maglain pa adlaw mahuli, wayruun siya miyamaap hi ina' niya. Sa' hunit-hunit manusiya' maglain pa adlaw mahuli, diyurugalan hi ina' niya kan ama' niya. Kataw-taymanghuran sin kami, in ina' sin ama' sin kitaniyu ha lawm sin pamaybay, mussa' sahalga'-halga', intan sahalga'-halga'. Sila na yan in panagnaan. Sila yan in lawang pa lawm sin surga'. Bang kaw mabaya' lumawag surga', yan mu sila yan sin kakitaan mu ha lawm sin bay. Kakitaan mu in surga' mu ha lawm sin bay yan kan ina' mu. Bang hi ina' mu magkagunahan, kagunahan, sungitan, sungiti. Bang kagunahan hi ina' mu ayuputun, ayuputa. In katan-katan yan napakay na husal da hi ina' mu ha waktu kaw bata'-bata'. Katumtuman mu in bata'-bata' kaw ha waktu kaw matug wayruun hanig hisiyu naghanig kaymu. Ha waktu kaw kimulang wayruun habul pagbati mu, awn habul hisiyu naghabul kaymu. Ha pagbati mu maynaat hisiyu nag-adjal sin pagkaun kaymu. Ha waktu kaw hiyahagkut hisiyu nagkulkul kaymu. Ha waktu kaw piyapasu' hisiyu nagkiyab kaymu. Ha waktu kaw hihilam hisiyu nagbugaw sin hilam. Hi ina' mu tiyahanan in karu bang man kaw mahalup. Hi ina' mu tiyahanan in hapdi' bang man kaw makansup. Hi ina' mu tiyahanan in katan-katan bang man kaw masannyang. Hi ina' mu pihun in kabuhi' bang, pihun in kamatay bang man kaw mabuhi'. Sa' in anak ha masa ini ha biya' hantang sin ina' sin kitaniyu, di' ku malilay madtu-madtu in liyabayan sin ina' iban sin ama'. Mamarahi bulansang, mamarahi bulansang, in-imagine mu in jimatu hi ina' mu, hi ina' mu kan ama' mu bang unu in liyabayan. Ha parsababan yan, hambuuk kaw dayn ha manga anak, makapangayu' kamaapan kan ina' mu. Bang hi ina' mu kan ama' mu buhi' pa, tagna' ha dum ini, pangayu' kaw kamaapan kanila, pangayu' kaw kamaapan kanila, sarta' bang awn dusa nahinang mu, pangayu' kaw kaampunan kamaapan kanila, kunu' pa kaw mangayu' kaampunan bang bukun ha bulan Ramadan. Ayaw mu na tagari hi ama' mu hisud pa lawm sin kubul ampa kaw imiyan, "Ama', maapa aku." Subay na hi ama' mu mawapat na ampa kaw humagas-hagas pa dayaw in pagpanaw-panaw mu. Ayaw. Baba, hi ama' mu buhi', siyu mahatuktuk, siyu mahalima. Ayaw kaw maluman magbunyug kanila. Ayaw kaw maluman umambit kanila. Ayaw kaw maluman sumungit kanila. In sungit mu, in ambit mu, in katan-katan hinang mu, in yan pahala' kaymu sin Tuhan Rabbul Alamin. In yan pahala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' ayaw kaw magtaas tingug kanila. ولا تنهرهما. Ayaw mu sila pagtaasi tingug, sabab in maas apabila tiyaasan mu tingug, maluhay na magpangdada. In atay sin maas, maluhay magpangdada. Kawaa in katantan sin kabayaan niya. Kawaa in katantan sin kagunahan niya. Hambuuk kaw yan dayn ha manga tau papaghulaun ha lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan in kamaas-maasan sin kita iyampun sin Tuhan amun yadtu na nakauna. In manga kaanakan amun hina nila kan ama' nila yadtu na miyuna pa lawm sin kakubulan. Andu', ayaw niyu sila paglupaha duwaa niyu. Ayaw niyu sila paglupaha duwaa niyu. In duwaa sin magpupuasa mustajab. Apabila kaw dimuwaa pa baran mu, dimuwaa kaw pa anak mu, dimuwaa kaw pa family mu, lupaha, ayaw mu lupaha. Ayaw mu lupaha hi ina' mu, duwaa mu, "Ina' ku, O Tuhan ku, hi ina' ku ampuna. O Tuhan ku, hi ama' ku maapa. O Tuhan ku, hi ina' kan ama' paluwaga in kakubulan nila." Hambuuk yan dayn ha manga pagbakti ha waktu hi ina' kan ama' yadtu ha lawm sin kubul. In daranan natu' sila duwaahan. Sarta' bang awn bagay hi ina' kan ama' buhi' pa, dahun natu' magsumadja. Bang awn lawi-lawi parahan natu', hambuuk yan dayn ha manga pagbakti sin kaanakan ha waktu hi ina' kan ama' yadtu na ha lawm sin kubul. Sa' baba buhi', daha magsumadja sin pagsumadja sarayaw-rayaw. In katantan dusa, in katantan dusa, laung sin manga ulama, ha adlaw qiyamah in pagsiksa', adapun in dusa sin pagmangi' pa maas, di pa ha dunya hipakita' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila.